Аҟәа, Зевар иблала. Амшын аԥшаҳәа, Гәымсҭатәи ацҳа, аԥсабаратә цәырҵрақәа, аҳҭнықалақь аҿы инхо аԥстәқәагьы. Афотоҭыхыҩ қәыԥш Зевар Канҽао иобиектив иҵашәо зегь ҭихуеит. Иара дхәыҷы аахыс бзиа ибоит афотоҭыхымҭақәа рыҟаҵара. Дахьцалакгьы ицуп аҭыхга. Ԥшьышықәса раԥхьа Зевар Шьамтәылантәи Аԥсныҟа дааит. Араҟагьы бзиа ибо аус иациҵеит. Ҵыԥх аҟазаратә фестиваль аҿы иара аиааира игеит. Аҿар рызҵаатәқәа рзы ақалақьтә хеилак иднаҵеит хаҭалатәи ацәыргақәҵа аиҿкаара. Сынтәа уи иалыршахеит. Иара ибаҩхатәра иаразнак иаҳбеит, знык акәымкәа ихала ирхәхьеит ҳаилак имҩаԥнаго аусура, ихала ахәуп есымша. Иара убас ҳфестиваль аҿы, аҟазаратә фестиваль имҩаԥаҳгоз аҿы аиааира игеит. Убри инамаданы ҳамҭас ҳара ианаҳшьеит абри иахьатәи ахаҭала цәыргақәҵа. Аҟазара есымша уахаҵгылалароуп, ацхыраара ауҭалароуп. Ихы усҟак аӡыргара бзиа ибаӡом, убри азыҳәан иахьынӡаҳалшо есымша ҳицхраауеит. Зевар иусумҭақәа ацәыргақәҵа аҭааҩцәа азҿлымҳара арҭеит. Дара аԥсҭазаара ҿыц аҿиара иатәуп, азгәеиҭеит акультуреи аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчареи аминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа. Фотография сделана абхазцем, который и не родился-то тут. Он приехал из Сирии, он слышал об Абхазии. Каким-то чувством, на генетическом уровне он её любит. Вот это видно на фотографиях. Министерство культуры, я думаю, мы приобретём несколько работ. Я уже договорился с авторами. Почему? Мне интересны были фотографии, связанные с объектами культурного наследия Старого Сухума. Мне интересен был Гумистинский мост, потому что это тоже объект культурного наследия, как инженерное искусство. Я хотел бы, чтобы вот такие хорошие, качественные фотографии, они не терялись. Зевар ихыҵуа 24 шықәса роуп, иаԥхьаҟа бзиа ибо изанааҭ ааныжьра игәы иҭам. Иҭахуп уи ахырхарҭала ихатә ҷыдара зныԥшуа афотоҭыхымҭа ҿыцқәа рыҟаҵара. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.